esegameni likaYesu Kristu ndiyibulisa uTata bonke, ndibulisa umama nokuthi usisi ndiyisindisile kubazalwane yakho Yesu kanceda impilo yam bazixolele izono zam egameni likaYesu. Amen. Haleluya. Cela sijonge incwadi yezenzo chapter 10 egameni likaYesu. Ndiyambulela uThixo kubathandekayo khona njalo phakathi kwethu. Kuyavuyisa kakhulu ukuva ipresence yakhe xa sebekhona. Ngokwesethembiso sakhe ke athi xa ihlangene egameni lam kuthi ndiyoba khona ke ndibe phakathi kwenu ndibe kwenani. Mna ndibe nesiqinisekiso esithi noba sometimes singathi asikhange simuve uThixo okanye sithi khangabekho uThixo, kodwa ngenxa yesithembiso asenzileyo wathi uzoba nathi. Ukungamva kwethu akuthi akekho, but kuthi thina khange simve yena abe ekhona egameni likaYesu. Into eyendenza ndiqiniseke into yobana uThixo akawaqamba amanga, akaxoki uThixo. So xa ethe into uzoyenza uzoyenza. Ngoba uThixo akabe khona afike sibhizi sicinga imbiza, sicinga abantwana sibashiye bodwa, sicinga nezinto efanele uba siyazithenga nezitshebo esishoda ngazo endlini. Then xa sekuphume ikhonzo sithi uThixo ubengekho, abe uThixo bekhona. Ngamanye amagama sizube simsukela nje uThixo, sizube simtyola uThixo abe khona phakathi kwethu. Amen. So ndiye ndibe novuyo kakhulu mna xa ndizohlangana endlini yenkosi, ngoba ndiye ndibe nento ethi ndiyohlanganyelana nayo inkosi izoba khona, ngoba uJehova akuthethileyo yakwenza. Amen. Cela ke sifunde uverse 34 no-44 then sibona sizophela verse 13, 4, 35, 36 then siyofunda uverse 44 siphela kuverse 48 sibe sesithandaza. Ndiyambulela uThixo bazalwane kakhulu wayenceda impilo yam ngoba ndisindiswe. Ndihleli phantsi nje ndiyacinga apha entliziyweni yam, kuvuka kakhulu ubungqina bokumbonga uThixo kuba inkosi indincede kakhulu. Mna ndincedwe kakhulu lilizwi egameni likaYesu, not ilizwi endilishonyayezwe ngumntu, ilizwi endilifundileyo ndalishumayela nam. Ndike ndadlala nam ngelaa xesha bendisanda ukusindiswa kakhulu, but ndaguquka epulpiti ukushumayela nokungashumayela omnye umntu. Ndishumayela incwadi yeGenesis chapter 3. Ithi iBhayibhile uEfa walukuhlwa inyoka wabe sesherela uAdam into awalukuhlwa ngayo inyoka. Then nantsi indawo yam eyandenza ndiguquke. So emveni kuba bedlile ithi iBhayibhile babaleka bazimela, abazange baphume eteni, babaleka bazimela kwaphakathi eteni. So ndiyashumayela ke ngoku ndithi xa ndishumayela phambi kwabantu ndithi aba bantu aba bazimela in the presence of God, bazimela ebukhoneni bukaThixo, babebonile kodwa. So the time inkosi ityhila loo nto entliziyweni yam,
ndaziva ndigwetywa ngumoya oyingcwele uba nam ndingomnye wabantu abazimele phakathi edeni. Loo message I don't think uba ndayigqiba kwavele kwaphela amandla ndalila because uNongcwele wayesethila nam. So from there ndamcenga uThixo into yobana makandincede. Ndiyento lethi ke ndaguqulwa lilizwi kakhulu. That is why ndilithanda kakhulu izwi. Noba ngaba siyathetha mhlawumbi khona loo nto sifuna ubana siyilungise about ukukholwa, ndimqonda ubana kumnandi xa sizoyijonga according izwi. Izwi nje lingeli noba linasityhilelo uba lilizwi nje linamandla lilodwa, ngoba izityhilelo nazo zike zisibhidise nazo. Sifuna ukutyhilekelwa kakhulu, siendaphe sesiseqa sesisengeza kokuthethwa lilizwi. Amen. So ndiyalithanda kakhulu izwi bathandekayo. Cela ke umuntu andifundele sibe sesiyathandaza. Egameni likaJesu. Izenzo chapter 10 verse 34. Sihloko sithi intshumayelo kaPetro. Intshumayelo kaPetro. Khona uPetro wavula umlomo wathi, nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo, Yes. nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Esixhoseni ithi uThixo akamkhethe wabuso bantu. Anditsho njalo baphethe isixhosa. Yes. Walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli. Walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli. Eshumayela ivangeli lokuthula ngayo uKristu. Eshumayela ivangeli lokuthula ngayo Kristu. Yena uyinkosi yabo bonke. Yena uyinkosi yabo bonke. Then bese siya ku-verse 44. Sihloko sithi ukubhabhathizwa kukaKhoneliya nabendlu yakhe. Ubhabhathizo lukaKhoneliya nabendlu yakhe. Wathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, Yes. uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Petros saqhubeleka ethetha, uMoya oNgcwele wehlela kubo bonke ababemalelile izwi, bemamele bephulaphula izwi. Abokusoka abakholwayo ababefikile noPetro bamangala kakhulu. Abantu abangamaJuda babesokile. So lento yokusoka yayibenza bacinga into yobana ivangeli yabo. Abanye abantu bendlanga abangasokanga ivangeli ngathi akuyiyo yabo. Then xa usehla uMoya oNgcwele usehla kwaCornelius engowendlanga, bamangala kabasokileyo. Yes. Ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe. Ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi. Betusa uNkulunkulu. Khona uPetro waphendula wathi, uPetros wabesephendula kwaba ke bamangeleyo, ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhathizwa laba abamukela uMoya oNgcwele njengathi na? So njengoba nina nimangele, ukhona na ongayinqaba nobongala kuba abantu babhaptizwe ngamanzi ngokuba uMoya oNgcwele sebehlile kubo njengakuthi na? Wayeseyala ukuba babhabhathizwe egameni leNkosi. Wabesekhupha ukuthi mababhabhathizwe egameni leNkosi. Cela uthandaze bangaba seliphelile lo verse.
base bemncenga ukuba ahlale izinsuku ezithile. bese bemcenga kuPetru uba makahlale iintsuku ezithile. Moya wamandla, Jesus, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophakeme, khuluma kwakho-ke Baba kufane nokwabantu, thatha nayo inkundla yakho, khuluma ngokwentando yakho, silambele somele wena, silungisise, xoxisana nathi, ngegama nangegazi likaJesu. Ngaphandle kwezwi lakho singenze lutho, singehambele endlela, sizokulalela moya ongcwele, khuluma, sakhe ngalo, dala izinto ezintsha ngalo kithi, ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Makungenzeka kusentandweni yakho ungasibhabhathisa nathi kabusha ngamandla kamoya ongcwele, besingathokoza nokuphuma kule ndawo sibabaza ukunambitha into entsha eqhamuke ngezwi lakho. Baba siyathoka phakama njalo, mighty Jesus, amen. Ababathandekayo lencwadi yezenzo, before sifike kwincwadi yezenzo kunamazwi athethwa nguYesu athi hambani niye eJerusalema niyolinda kwamkeliswa idinga likamoya. Then xa sijonga kuchapter 1 sifumana abafundi bakaYesu beseJerusalema. iJerusalema ke bathandekayo yindawo noba kwakuyindawo elike estate, basayibona imena estate. Ngokunokwam ndine-imagination yendawo enjalo, but eJerusalema okay mandibeke kanje, njengoba kwakuyindawo elike imena estate lapha eJerusalema kwakukhona itempile. Then etempileni eseJerusalema ithi iBhayibhile yayinegumbi lengasentla okanye indawo yokukhonzelwa kuyo, kwakukhona i-upper room. So njengoba kukhona i-upper room apha eJerusalema, uYesu xa ethetha nabo uthi hambani niye eJerusalema. Then abantu abafundi bakaYesu njengoba kunezindlu ezininzi eJerusalema, bathi xa befika umntu nomntu bafike bahlala kumagumbi ngamagumbi, but kunamaxesha oba bahlangane eJerusalema. Kunamaxesha oba bahlangane eJerusalema, then sorry etempileni apho iseJerusalema. So ithi iBhayibhile ke xa behlangana ithi bebehlangana rhoqo etempileni, besabelana isonka, besabelana nangezinto ababenazo. Then xa singena kuchapter 1 sifumana kuchapter 1 wencwadi yezenzo ukuthi abafundi bakaYesu babesaqala ukuhlangana ngokomthetho noba ngokwentetho kaYesu awayenza kubo, awayithetha ukuba mabahambe baye eJerusalema. Then xa behlangene kithi iBhayibhile on that time uYesu wayesezohlwithwa ezohamba kubo. Ithi iBhayibhile bathi behlangene uJesu ezibonakalisa for the last time. Xa ezibonakalisa uYesu ithi iBhayibhile kwafika ilifu lamfukulu uYesu lahamba naye. Xa limthatha ilifu uYesu lihamba naye, kwavela iingelosi ezimbini zithetha nabo zili le ndlela uYesu amke ngayo uzawuphinda abuye kwangayo. So the time beseJerusalema bebesazi into yobana uYesu inkosi yethu imkile, and njengoba uYesu emkile uYesu uyabuya. So bahlala ke eJerusalema bethandaza beyidumisa inkosi. Then kwakuchapter 1 babuza kuYesu before ahambe, bathi xa bethetha noYesu ayofezekise kanini namaxesha wokuba ubukumkani bakwaIsraeli bubuyiswe. Uthi uYesu uthi xa ngabethetha nabo hlalani eJerusalema nide namkeliswe amandla. Then xa sele beseJerusalema kunjalo selemkile kuYesu. Xa singena kuchapter 2 sifumana ithi iBhayibhile babehlangene. Ekuhlanganeni kwabo kwathi ngequbuliso kwehla umoya oyingcwele usehlela phezu kwakhe, phezu kwabo usehla kwabanye nabanye. Ngamanye amagama wonke umuntu owayeseJerusalema wafunyanwa ngumoya oyingcwele, bavakala bethetha ngalwimi zimbi ezabekayo. Bamangala abantu ababekhona, abamangala amaJuda,
ambamangala nabenhlanga aba bantu njengoba bethetha ilanguage zethu bazifumanaphi kanti kufike into yasezulwini eyenza ulwimi lube translated lutransforme kuguquka indlela yokuthetha ngoba xa selefikile umoya ngolwegugula indlela umuntu athetha ngayo. Amen. So ngendlela ekutyhileka ngayo kutyhileka into yobana into yokuqala umoya ngolaqaladile ngayo uqaladile nolwimi lomuntu. Then baqale batshintsha indlela abathetha ngayo bathetha ngalwimi zimbi. Ithi iBhayibhile iilwimi ababezithetha kwakuzilwimi ezabekayo zibonakala njengomlilo. So the time bethetha sengathi kwakunamalanga bomlilo ayebonakala. The time the more bevula umlomo there was the flames of fire ezazibonakala. Ngoba xa selefikile umoya ingcwele uzokhumbula ithi iBhayibhile ukuthi esingabethetha so uthi uJohane engabethetha unibhaptiza ngamanzi kodwa ukhona omkhulu kunamozayo uyakunibhaptiza ngomoya nangomlilo. So that time kwakulixesha loba babhaptizwe ngomoya nangomlilo behlele eJerusalem bethandaza wehla umoya ingcwele. Sengathi uJehova nakweli xesha angalibuyisa ibandla alibuyisele emandleni kamoya egameni likaYesu waseNazaretha. Xa singena kuchapter number 3 sifumana uPeter noJohane besiya etempileni ngexesha lokuthandaza. Xa besiya etempileni ngexesha lokuthandaza lithi iBhayibhile kwakunendoda ehlala ngasesangweni icela amalizo ingqiba noba icela uba inikelelwe. Ithi iBhayibhile le ndoda isisikhwala ingakwazi ukuhamba. So xa besiza kwabonakala bakuza abantu abahlangene no chapter 2. Xa befika kuyo bathetha nayo bathi look at us jonga kuthi kayiqali jonga kubo bathi golide nesiliva sinayo kodwa into esinayo sikunika yona sithi egameni likaYesu waseNazaretha phakama uhambe. Ngoba once sayaqala ku chapter number 2 sagcwaliswa ngamandla kukhona izimo esikasifika kuzo singasoko sithethe ilizwi sithethe phezu kwemeko sithi meko mthethele lo muntu ngoba lithi iBhayibhile bathi golide nesilivera sinayo. Sengabe bekhona abantu begolide benikezile but le ndoda ayancedakala bamnikeze besilivera isiliva but ayancedakala kwafika abantu bakamoya abantu abahlangene no chapter number 2. Ngoba abantu abahlangene no chapter number 2 bathi xa befika endaweni bafike umuntu sekuthi use-ICU sekuphelile ngaye akasazuphinda phakathi but bangena baka-chapter number 2 bafike bathetha ukuphila. Ngoba xa befika abaka-chapter number 2 bafike begcwaliswe ngamandla abasasebenzi imisebenzi enzima but bafike bathetha amazwi bathi phakama uhambe. Sekanebandla lethu lingaqala lifike ku-chapter number 2 once sahlala ku-chapter number 2 sampasa u-chapter 2 sesingena ku-chapter number 3 zonke izinto ziyenzeka. Iminyango evalekileyo xa singena ku-chapter number 3 iyavuleka because ku-chapter 2 kulapho silanda amandla khona. Ku-chapter 2 kulapho ibandla elikwazi ukuthatha amandla okunqoba. Kulapho ibandla elithatha amandla woba abagulayo baphiliswe. Ku-chapter 2 then lithi iBhayibhile xa singena ku-chapter 4 abantu ku-chapter 3 bathi xa bebona ummangaliso baqale babamangalela abapostile bathi aba bantu baphilisa ngomoya wesholomo bathi aba bantu baphika amandla kaThixo kanti abaza ba-understand uba ngabantu abahlangene no chapter 2. Ngoba abantu abangazani amandla ka-chapter 2 xa kusenzeka izinto zika-chapter 2 bayamangala. Jesus. Hallelujah. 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 Then lithi iBhayibhile ku-chapter 4 kubanjwa bayabanjwa abafundi bakaYesu kubanjwa uPeter noJohane. Xa bebanjwa babuza umbuzo uba ngaba siveli lana noba sivuthile. Ngoba abaka-chapter 2 bathi noba bebanjwa bathi asikwazi ukubuyela emva sikwazi ukuyiyeka le nto siyithetha ngaba siveli lana noba sivuthile. Abaka-chapter 2 babanesibili okay masibuye kanje uPetros before u-chapter 2
wamkhanyela uYesu wamphika. But xa sifika ku-chapter 2, abantu abaku-chapter 2 yithi iBhayibhile abantu bemangala bathi abantu basela hlobo lulu lesiselo. UPeter phambi kwebandla wathi madoda abantu abancinanga kodwa bazaliswe ngumoya lo bekade phika kwezinye iverses. But ku-chapter 2 abanesibindi sokumele ivangeli. Hallelujah. Ngoba bonke abangakangeni ku-chapter 2 xa kufika into yobana mabayimele ivangeli akabi naso isibindi. But abaka-chapter 2 bango-forward never, backward ever. Bathi noba ngaba kubiza ukufa kulungile as long as icebo likaNkulunkulu lifezakala. Noba ngaba kubiza ukuphila kulungile as long as injongo lathi lifezakala. Abaka-chapter 2 babanjwa ke uJohane noPeter babuza umbuzo uba ngaba siveni noba sive uthini. Then baqala nobana abantu abanampendulo. Ithi iBhayibhile bahlabeke ezinhliziyweni zabo babuza basithini ke ngobo. Wathi uPeter gudukani ubuzizolozelo zikolele. Ithi iBhayibhile ngelo xesha babeguquka abantu usanda abaninzi abasindiswayo ngelo xesha. Then ithi iBhayibhile xa singena ku-chapter 5 sifumana ku-chapter 5 uHananiya noSafira. uHananiya noSafira is one of abantu ababehlala eJerusalema. Is one of abantu abebewazi umthetho wabapostile. Lithi iBhayibhile uHananiya noSafira into eyenzekayo kubo bathengisa umhlaba. Xa bethengisa umhlaba kwakunesivumelwano esenziwayo sisenziwa ngabapostile obana whatever esiyenzayo, whatever umuntu ayithengisa makathi imali athengise ngayo eze nayo etempileni ukuze babelwe amahlwempu ukuze sikwazi ukuphila apha etempileni. But abo babili bathatha ingxenye yemali abayizisa yonke kubapostile. Then babengayizisi yonke imali kubapostile. Ithi iBhayibhile uPeter ubebe ku-chapter 2 uma phambi kwabo uyabuza uba Hananiya ngaba imali le uyize nayo iphelele na? Ithi le ndoda ayiphelele imali esize nayo. Uthi ke bangabethetha wena ukhohlisa umoya ingcwele uxokisa uThixo. Uthi ke jonga-ke ngenxa yobana ukhohlisa engakagqibi ukuthela iBhayibhile wafakwa ngelo xesha ngenxa yoba exokise umoya ingcwele. Ngoba whatever i-decision ethathwa libandla, okay masibuye, lo uvumelele nomfazi wakhe kwisivumelwano sabo baba bobabili, but bavumelana phezu kwesivumelwano sebandla. Whatever enivumelana ngayo nivumelana phezu kwesivumelwano sebandla, yazi into yobana uxabana nomoya ongcwele. Awuxabani nomfundisi, awuxabani nebandla, but uxabana nomnikazi webandla, umoya ongcwele. Then wafa same time uHananiya. Xa ngabe sifa uHananiya kweza unkosikazi wakhe. Xa ndifika unkosikazi wakhe be-imagination ephethe iplesi yakhe eneshori ehambela phezulu eqonda uba heyi sizawuthenga ifriji, sithenga ikhabhani, sithenga imoto siyokwenza konke. Xa efika ubuza ubuza ngaba imali le nivumelelene ngayo nomyeni wakho ize yaphelela na? Uthi ewe kunjalo. Uyabuza uPeter uba kutheni navumela uSathane wangena ezinhliziyweni zenu wanikhohlisa. Ithi iBhayibhile xa ithetha wathi abafana abebefaka umzimba bengcoba umzimba womyeni wakho basendleleni bayeza kwangelo xesha wafa same time. Because awukwazi ukuxokisa umoya ingcwele uphinde usinde. Nakweli xesha ukhona abazofa abaxokisa umoya ingcwele egameni likaYesu. Siyabona ngobathandekayo zikwixesha apho sifuna izivesitendele umoya ingcwele enza umsebenzi. Noba ngaba ngumthoza nesiprofethi, noba ngaba uza nesitshilelo, noba ngaba uyashumayela, noba ngaba uxokisa umoya ingcwele, umoya ingcwele uzodila naye. Amen. Then mamela ke ku-chapter 6 lithi iBhayibhile kwathi xa sekufe uHananiya noSafira lakhula ibandla kwanda abasindiswayo. Then xa likhula ibandla lithi iBhayibhile kwabonakala into yobana abantu abaphekayo kukhona i-chaos eyenzekayo ekitchen. Then xa kukhona i-chaos eyenzekayo lithi iBhayibhile bavakala abapostile besithi asikwazi uba sijongane nemisebenzi emibini, makubekho abantu
abazojongana nomsebenzi thina siqhubeleke nomsebenzi wokushumayela. Kwakhethwa amadoda, kumadoda akhethwayo kwakhethwa uStefan namanye amadoda. Xa ekhethwa lamadoda ithi Bhayibhile kwakhethwa amadoda azaliswe ngubulumko nangumoya oyingcwele nakuhlakanipha ukuze akwazi ukumela omnye umsebenzi. Because xa sishumayela sikwazi ukujongana nezinto zonke ekushumayeleni kwethu. Amen. So kumele kube khona abantu abazojongana neminye imicimbi neminye imisebenzi ebandleni likaThixo. Then xa bethathwa abantu kuchapter number 7 sifumana kubanjwa uStefan. Xa ebanjwa uStefan lithi iBhayibhile ubanjwa ngendaba zobana yena ukhanyele uThixo noma uthuke uThixo. Then ithi iBhayibhile wabalandela uStefan ebalandela umlando from incwadi kaMoses, incwadi kaMoses ebalandela ngomthetho ukubonakalisa uba le nto ayenzayo ayichasananga nomthetho engayiphikisana noThixo. Ithi iBhayibhile bahlabeka ezinhliziyweni zabo bamquluba ngamatye bamkhanda endaweni yoba mabaguquke bamkhanda ngamatye. Kunabantu akuthi xa kuthethwa ukuba bahlabeke ezinhliziyweni zabo endaweni yoba baguquke bangaguquki basuke bamkhande ngamatye umshumayeli. Then xa bemkhanda ngamatye uStefan uthi xa ngabethetha uthi bawubaxolele. Then emveni kobethi lo mazwi uthi ityala labo lingabalelwa phezu kwabo. Uthi bathethelele Nkosi. Ithi iBhayibhile waxa ejonga phezulu ekhandwa ngamatye wabona amazwi evuleka. Amen. Ngoba abantu bakwa chapter 2 aboyikiswa ngamatye. Abantu bakwa chapter 2 aboyikiswa kukufa. Kuthi ukufa noba bekufikile but basuke bajonge enkosini yabo abaka chapter 2. Then xa sifika ku chapter 8 kuchapter 8 sifumana kunendoda enguSawule. uSawule lithi iBhayibhile wayela incwadi elakumbingeleni into yobana makahambe ohlupha ibandla likaKristu ngoba engumtshutshisi ahambe ohlupha ibandla likaKristu elaliseDamasko. Haleluya. Andibholelanga kodwa lizwi. Amen. So wayotshutshisa ibandla eliseDamasko. uSawule uya eDamasko ephethe incwadi emgunyazisa into yobana uvumelekile uba makahambe ohlupha ibandla. Uhamba ene-authority enemvume woba ndiyotshutshisa ibandla and uyifumane phi kumbingeleli ethempileni. Zange ayifumane ngaphandle, wayifumana kumpriest yobana uyohlupha ibandla likaKristu. Ngoba ibandla likaKristu liyatshutshiswa litshutshiswe nangaba sicimba bakuyo inyaniso. Ngoba umpriest I'm sure wayeshumayela naye engumfundisi ebandleni lakhe kophela but wakhupha incwadi ukuba uyotshutshiswa ibandla. Amen. Nakweli xesha bakhona abefundisi abakhupha amazwi enkohlakalo abanye bade bathenga abantu makubula umfundisi othile. Amen. Yenzeka lo nakweli xesha. Yenzeka nakuSawule. Wayithatha incwadi ephethe incwadi enjalo. Then ithi iBhayibhile kuchapter number 9 usendleleni ebheke eDamasko. Lithi iBhayibhile wayigibela esile lobe egibela imbongolo. Lithi iBhayibhile wabalekwa ngumbane wavaleka amehlo wavakala ivoice kaThixo kayesithi Sawule unditshutshisela ntoni na? Wakhala uSawule wathi Nkosi ungubani wena? Wathi ndim ndinguYesu lo umtshutshisayo. Ngoba bonke abantu abatshutshisa ibandla likaThixo batshutshisa uKristu uqobo lwakhe. That is why ithi iBhayibhile ohlupha thina uthithi inhlamvu yeso likaThixo. Amen. Wayethi uSawule yena utshutshisa abazalwane kanti utshutshisa uYesu uqobo lakhe. Uthi unditshutshisela ntoni? Uthi wenzakala ukhamba uviko nje. Lithi iBhayibhile kwangelo xesha ivoice wayiva nabantu babehamba nabaliva ilizwi but kuye kwabakhona umohluko ovayo and amehlo wakhe avaleka kwangelo xesha. Kwavakala ilizwi lithi hamba kuye eDamasko. But xa usiya eDamasko awusazuyela imishini ukuyiyeka. Uyobeka izandla ukuze kuvuleke amehlo wakho. Ngoba noba ngabana awushunyezwa basindiswa uyadinwa akufika kubapostile uba ubeka izandla ukuze inkwethu ivuleke. Because wonke umuntu xa esindiswa efika esindisweni ufika amehlweni enkwethu evalekile. Kufuneka makaye kumadoda amakhulu ambeke izandla ukuze inkwethu ivuleke.
Then it on that time Paul uSawule wathi awusasiba nguSawule uyoba nguPaulos. Then uyakuba sisitye sokuphatha indaba ezilungileyo. Then emveni koko wazila for 3 days ebambe fasting ethandaza. Then xa ezile for 3 days njengoba zanibeka fasting. Then xa ezile for 3 days lithi iBhayibhile bathi xa efika kubo bamangala boyika ngoba bebazi njengesigebenga. Ngoba yabona bazalwane xa sesingene kuchapter 2 kuzongena isigebenga sizaziyo esaziba ziyabulala ziyadubula zingene endlini kaThixo because of singekaqondi siqale soyika. Ngoba xa sithanda siba nomthandazo inkosi bonke abantu mabasindiswe. Wasindiswa noSawule nakweli xesha bakho noSawule inkosi ezoba zisendlini kaThixo. Amen. Then lithi iBhayibhile ke waqale washumayela nayo Paulos sebizwa ngoba nguPaulos wangena kwindlela ebupostile wabizwa ngoba ngupostile. Then apho kuchapter number 10 sifumana ke bathandekayo kunale ndoda ebizwa ngoba nguCornelius. uCornelius ithi iBhayibhile wayengumuntu wenhlanga wayengenguye umJuda wayeyindawo yaseJopha noba eYopha. Then njengoba eseJopha lithi iBhayibhile wayemoyika uThixo emhlonipha uThixo emula uThixo futhi elilungisa kanye nendlu yakhe. uCornelius wayeyilida yamaJuda ngokwelo xesha. Then lithi iBhayibhile wathi ethandaza kumaxesha about 3 emalanga kwafika ingelosi kuye yathetha naye imxelela ngendoda enguSimon Petrosi. Ithi iBhayibhile xa ithetha naye ithi hamba uthumela amadoda uba makaye kwindawo apho uSimon akhona. Then athunyelwa amadoda xa efika kuSimon afika kanti noJehova selethile kuSimon. uSimon ithi iBhayibhile waye walamba naye wakhuphukela erufini wahlala phezu kwendlu wafika walala khona. Kangabelala phezu kwendlu ithi iBhayibhile ubona iline lemhlophe inezinto zonke eziyinqambi izinto zonke ezigcweleyo kuthiwa zidleke. Uthi kangabethetha kwasekuzalweni kwami kwasekukhuleni kwami andizange nayidla into eqekiswe nguThixo. Wathathabatha udle utsho kanjani into yobana into eqekiswe ndim noma edalwe ndim iyinqambi na. Lithi iBhayibhile emveni koko wavuka embonweni xa etyhilekelwa ngumbono ucela into yobana le nto ithetha ukuthi njengoba nina lingamaJuda kungavumelekanga ukuba lingene kumaphahla wabantu benhlanga kumele ivangeli ifike nakwinhlanga. But Peter izoqala ivangeli ukufika kwinhlanga izoqala ngoba ifike ngawe. Ithi iBhayibhile kwathi kusenjalo kwafika amadoda asuka kwaCornelius. Xa efika kuPeter afika amxelela ngombono ovele kuCornelius waqiniseka uPeter into yobana nguThixo obethetha naye. Ithi iBhayibhile ke balala xa belala usuku olulandelayo bavuka babe sebesiya kwaCornelius. Xa befika kwaCornelius apha sifunda khona siva uPeter evula umlomo uthi kangabethetha ndiyaqonda ukuba uJehova akamkhethe wabuso bantu. Ngamagama apheleleyo uThixo unguThixo wabantu bonke unguThixo wenhlanga unguThixo wamaJuda unguThixo wamaphofu unguThixo wamarishi akamkhethe wabuso bantu. Ayivula umlomo wakhe. Then ithi iBhayibhile wathi eqhubeleke eshumayele ethetha njalo ethetha nabo. Lithi iBhayibhile bazaliswa nguMoya Oyingcwele bagcwaliswa nguMoya Oyingcwele kwehla amandla kaMoya Oyingcwele kusehla kwabenhlanga. Sengathi ngexesha kwehla amandla kaMoya Oyingcwele abantu ababehamba nabo lithi iBhayibhile bamangala ngaba uMoya Oyingcwele nobivangeli ifikela bonke abantu nabo. Ngoba xa selefika amandla kaMoya Oyingcwele akakhethi ungumlungu noma ungumXhosa noma ungumHebhere afikela kubantu bonke. Uzokhumbula kwincwadi kaJoel ithi incwadi kaJoel uthi kangabethetha uthi in the last days I will pour my spirit. Ndiyawukhalela umoya ophezu kwenyama yonke ndiyawuthulula umoya wami. Ngamanye amagama uyawufika nakwabenhlanga. Uthi kwincwadi kaJoel uthi uyawukhalela kwabahluphekile
awukhale kwizityebi, awukhale nakwizicanga, awukhale kwinyama yonke umoya oyingcwele. So nalapha ke uPete esathetha kwehla umoya oyingcwele wabehlela benhlanga, ngoba umoya oyingcwele akakhethi naye, ungafikela bonke abantu, but ufikela abantu abayibavula inhliziyo yabo, bavumele umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele yisebenze impilo yethu. Siphakame sime ngenyawo sizothandaza egameni likaYesu waseNazaretha. Ndinomthandazo othi Nkosi, nakweli xesha uJehova makasincede. Uba ngaba umoya oyingcwele wehla eJerusalema, wehla nawakholeli, nathi iBhayibheli sasibizwa ngoba sizinhlanga, sasibizwa siyimilahlelo ngaphale, siyimigqabhe, but ngenxa kaKristu, ngenxa evangeli yasifumana nathi. So nathi umoya oyingcwele angayehlela neyethu impilo. Nakweli xesha uJehova akamkhethe wabuso bantu, uThixo akamkhethe wabuso bantu, but ufuna abantu uJehova abazonikela inhliziyo yabo, ufuna abantu uJehova abazovuma ukusetyenziswa nguye. Siyathandaza sonke egameni likaYesu.